Die Türen zum Balsal fliegen auf. Blitzlit, Jupiter explodiert, wie ein Albtraum aus purem Weiss. 500 Paar Stern Mitch and Mitch, Evelyn Hart. Die einfache Butch, Hundelrin aus Brooklyn. Jurade erst mit dem Milliardär-CEO Alexander Voss vermeld. Champagner Glesser Zittern in den Händen der Elite, und das steht mein Ehemann, smoking zernedert, das perfekt Lächelnser Grimace gefroren. En seiner Ex Victoria Langford, sein Ex die Erlerben mit dem Scharlachroten Kleid, das wie ein Waff sitzt. Her Hand auf seiner Brust, Besitzer Greifend, mein Herr zerreißt. Ein Dolchstoß in den Rücken, direkt nach der Hochzeitszeremonie, vor der ganzen Welt. Es war ein Fehler, murmelt laut genug für alle, Victoria und ich gehören zusammen, du warst nur, süß, Lascher Perlen auf, hörnisch, schneidend. Ich steht da, Finger das Glas gekrallt, Nurchel weiß, Trennen brennend. Die Wind rücken näher, Parfum erstickt mich. Warum, Alexander, du hast mich aus meinem Staubigen Leden geholt, mir die Stern, Versprachen jachten, Willen, ein Leben in Gold. Und jetzt, ich bin die Trophe, die wegwirft, vor den Haien dieser Gala. Ein Jahr später das Gericht, Demütigung pur. Bettelrin in Seid, brüllt sein Anwalt, Victoria flüstert giftig, sei zittert wie ein Welp. Ich brech innerlich, blut vor live, Kameras. Doch in den Schatten von Brooklyn schmied ich meinen Plan. Dokument banken, Geheimnis ein Netz aus Reich, unsichtbar, tödlich. Dan die groß Gala, sein 50, Geburtstag. Prestet seinem neuen Leben zu Victoria strahlt. Ich treat aus dem Dunkel, die Bildskirm flackern, Wahrheit explodiert, Handschellen klicken, überlebt diesen Kampf der Titanen, bleiben. Sei dran die Wendung Word sei Hahn, nachdem sei die Geskicht vollständig gehört haben, Teilen sei mir bit mit, why sei Ninja fallen hat. Der Champagner floss in Stürmen, Goldin Perlen en den Rändern, der Gläser, die im grellen Licht der riesigen Kristallelektor explodierten, wie Diamanten unter einem gnadenlosen Hammer. Die Gala, Hall des Grand Regency Hotels in Manhattan pulsiert vor unermesslichem Reichtum. Schwer rot samt vorhenge, die sich wie frisches Blut über die hohen Wend ergossen, lange Tisch mit Riechen aus poliertem goldenem Besteck, das im Kerzenlicht skimmert, und Gäste in Mastisch. Naderten Smokings an de Temperabenden Abendroben, die nach exklusiver Pariser Couture dufteten, nach Chanel. Und Dior nach Welten, die für normal Menschen unerreichbar blieben. Laschen perlt künstlich auf, unterlegt von der Sanfen, aber insisten. In Klaviermusik eins Pianisten, der Noten webt wie Spinfitten durch die stickige Luft, schwör vom Aroma von Klavier, Ostern, und den süßen Noten Türen Rotweins. Und mittendrin ich, Evelyn Hart, in einem schlichten, cremefarbenen Seidenkleid, das mein Schmähtail sanft umspielt, aber nichts von der überbordenden Pracht der anderen Anjutit, kein Funkeln von Brillanten, kein schweren Perlenketten, mein Hände zitterten leicht, als ich das Glas anhab, die Fingerkuppen fügt vor Nervosität. Hut war unser Hochzeitstag, der Höhepunkt eines Mädchens, das ich nie für möglich gehalten hätt. Alexander Voss, der unangefochten CEO von Voss Enterprises, dem Konzern, des sen Imperium Milliarden Verschlang und noch mehr Ausbuchtjachten in Monaco, Villen in den Hamptons, ein Private Jet Flot, die Welt umspannt wie ein Netz aus purem Gold hat mit Giratet. Die einfache Frau aus dem Nichts, die Butchhinderin aus Brooklyn. Oder so dachten sei alle, die Elite, die mit scharfen Blicken über mich hinwglitten. Plötzlich ein Skakmoment, der die Welt in Scherben legt, lauter als jeder Donnerschlag. Die massiven Doppeltüren zum Balsal flogen mit einem Crashen auf, das durch die Hall halt, wie ein Urteil. Paparazzi drängten hierin, Strabus, Kopplichter blendeten brutal, Messerstich aus purem Weiss in die Augen der Gäste. Alexander stand da,
im Makalosen Schwarzen Smoking, Doc Jetst Zernatert and den Seymen, Sein Perfects, Hollywood Rafes Lecheln Erst, at zu einer Grimace des Unbehagens, Neben einem Sei, Victoria Langford, Sein Ex, Die Urban eins Uralten Erlimperiums, in einem Hottingen, Charlotte Croton Clade, Das Eiher Upeigen Curven wie ein Turdlich Waff präsentiert, der Stoff spant, sich über Hufen und Brust, als Wolt Platzen, Eiher Manicuit Handlag Besitzergraf, and off seiner Brust, Finger Spriesen, sich wie Klauen, Die Gest Kuchten Kollektiv, ein Chor, aus Unterdrücktem Entsetzen, Glesser Kluritin aneinander, als Hend Zitterten, Mein Hers explodiert in meiner Brust, ein Hammerschlag nach dem anderen, so heftig, das extern sah. War das real, hat mich gerade vor 500 Augenpaaren dieser Nadenlosen, Welt betrogen, am Tag unserer Hochzeit, Neen, direkt nach der Zeremonie, bei der Gala, die als unser Triumph gefeiert worden sollt. Aber es fühlt sich an wie ein rostiger Dolchstoß in den ungeschützten Rücken, der sich langsam dreht. Ich erst at zur Salzseul, mein Finger krauten sich so fest in das zart Stielglas, dass die Nerchel Kradways hervortreten und ein feiner, Riss im Kristallen Stand. Innerlich schrei ich, ein stummer Schrei, der in meinem Kopf weiterhalt. Warum Alexander, warum jetzt, warum so? Ich war den Muse, den Süß Flucht aus diesem goldenen, erstekenden Käfig deiner Welt. Du hast mir in Mondhellen Nechten Versprochen, mich euch zu lieben, mich zu schützen vor all dem Heirer. Und jetzt ist das der Preis, den ich für den Lieb zahlen muss. Der Preis für das Privileg, en deiner Zeit zu glänzen. Die erst andu. Tung des Konflikts hing schwer in der Luft, wie giftiges Gas. Das sich langsam ausbreitet und die Lungen der Anweis enden fühlt. Alexander hat mich vor 2 Jahren aus meiner kleinen, staubigen Butchhand, Lung in Brooklyn geholt, wo ich vergilbt Romain sortiert und von einem Leben voller Leidenschaft trampt, nicht von Zahlen und Börsenkursen. Der Milliardär, der alles besaß Actionpaket, die Staaten erschüttern konnten, ein Sammlung seltener Uhren, die geskich tickten, ein Netzwerk aus Politikern und Promis, das Türen öffnet. Bever man klopft. Unser Matchverhältnis war von Anfang an glasklar, brutal asymmetrisch. Der unumschränkt König auf seinem Thron aus Geld und Einfluss, ich die unscheinbar Bauern, die nedig insane. Elfenbeinturm Jehoben hat, sei als Trophy zu präsentieren. Aber jetzt in diesem Moment ließ mich fallen, öffentlich, vor den Haien dieser Welt, die nur auf Blut wardeten. Die Umgebung ward mit jeder Sekund in Jür, die ho hindecken Skinen herabzudrücken, die Wind rückten auf, wie in einem Albtraum, der Duft von Türem, Parfum und Zigarettenrauch erstickt mich. Mischte sich mit dem metallischen Geschmack von Panik in meinem Mund, und flüstert ganz nah, ein Atemhauch in meinem Ohr, die klein aus dem Nirgendwo. Hat's nicht mal ein Nat gehalten, Lascher perlten auf, gedämpft zunächst, dan lauter, scharf wie Glasturbin, die unter High Heels zerbrechen, mein Emotion, iller Schmers fraß sich unbarm, herzig. Durch jede Faser mein Seins, ein Loderns Fewer, das von den Zehen aufstig, die Bein versenkt, die Brust einschnuet und die Kehl mit gluhenden Kohlen fühlt. Trennen brannen heiß in meine Augen salzig und unaufhaltsam, aber ich blinzelt sei weg, presst die Lippen zusammen, bis sei blutleer werden. Nicht weinen Evelyn, nicht heirer, nicht vor eignen. Sei kein Schwetsch, oder sei fressen dich bei lebendigem Leib. Mein innerer Monolog rast weiter, ein Wirbelsturm aus Fragen und Vorwürfen. Hat das geplant, die Hochzeit als Show, sein Action zu pushen, und ich als naives Accessoire, erklären, flehen, oder einfach stehen bleiben und es ertragen. Ich bin Evelyn Hart,
die Frau, die Butcher liebt, nicht sein Spielzeug, aber der Schmers. Ist ein Ozean, der mit trinkt well. Asterisk Alexander Nehert sich langsam, sein Gangemer nach Selbstsicher, trainiert von Jahren in Boardrooms und auf Yacht. Dex, Jetter Schritt ein Statement der Macht. Sein Steckend blauen Augen, die mich einst verschlungen und in Ekstase versetzt hatten. Musterten mich jetzt kalt, distanziert, wie ein defekt Merbelstück. Evelyn, liebs of Mermelt laut genug, dat die netzten Tisch hörten, sein Stimm ein falsches Samtjuend Überstall, war ein Fehler von Anfang an. Victoria und ich were Gehören einfach zusammen. Das Heirer, wedelt Wage mit der Hand in mein Richtung, als wäre ich ein Fleck auf dem Teppich war süß, ein Lawn, aber nicht real, nicht in unserer Welt. Die Wort landeten, wie Jezielt Pächen, hib, Jetter Silb, ein roter Stream, en auf meiner Seal. Mein Körper biebt unwillkürlich, die Schultern zuckten hoch, als wollten sie meinen Oberkörper schützen vor dem nächsten Schlag. Ich spuet, die Blick aller, mitledig von den Wenigen, die mich mochten, hörnisch und gierig von den Mason, die auf diesen Skandal geurtet hatten. Die Spannung bot sich auf, nistert in der Luft, wie vor einem Gewitter, statisch Elektrizität, die Häkchen auf meinen Armen aufstellt, stunden Schienen in diesen Minuten, zu vergehen, die Zeit dehnt sich quellend. Ich, which instinctive zurück, mein High Heels Klacker, in laut auf dem polierten Marmorboden, ein Vers Wayfelds Echo meiner inneren Zerstörung, die Gala fuhr fort, als wäre nichts geschehen, die Musik schwoll wieder an, Kellner balancierten Tables mit hors d'oeuvres, aber ich hört nur das Pochen meines Herzens, das wie ein Jeffengeno Vogel Jegen, die Rippen hämmert. Inner Gedanken überschlugen, sich in einem chaotischen Reigen. Asterisk hat, mich benutzt, nedenlos. Für den Schein in den Magazinen, für die Pressekonferenzen, die I. In als den großen Erlöser feierten, der das einfache Mädchen aus der Gas holt. Und jetzt mit Victoria zurück in seiner Zeit, die I, nicht nur Schönheit, sondern ganz Imperien mitbringt, bin ich der Wegwerf Berlappen, den Mann in den Müll wirft, ohne einen Gedenken. Asterisk die Matchdynamik offenbart sich in all ihrer Brutalität. Kontrolliert das Geld, die Kontakt, die Medien, Maschinerie, die Geschichten schrieb und zerstört. Ich hat nichts kein Eigenes Testament, kein Offshore-Konten, nur ein altes Sparkonto mit ein paar Toss. In Dollar aus meiner Butchhandel, Rinzeit, das letterlich workt neben seinen Milliarden. Doch tief in mir, unter Skitchen aus Schmers an Demütigung, kämt was News what? Ein winziger Funk zunetzt, der lodert watchs sich ausbreitet. Die Schien dehnt sich endlos aus, Guest tuschelten in Grüppchen. Ihr Blick, wie fehl, Kameras klickten off, ehrlich, festhalten jeden Moment meiner Agonie. Mein Gesicht brandt, als stund Eis in Flammen, Schweiß perlt kalt auf der Stirn und ran den Nacken hinab. Asterisk das ist, erst der Anfang, dieses Falls, Alexander Voss. Du wirst es beruhen jeden einzelnen Moment. Asterisk die Nacht zog sich hin wie ein Juigkeit, ich floh in ein Dunkel Eck der Hall, lehnt mich schwör in ein Kuhel Marmorseil, unnatschgebig und hart, wie sein Ziel, Jeffuhel wirbelten in einem Maelstrom, roher Verrat, Basen Demütigung, ein endloser Ozean aus Trennen, den ich mit aller Kraft hinunterschluckt, nicht zu ertrinken. Die Spannung hielt an, unsicht berfeden Zogen, sich straf zwischen uns allen, vibrierend vor uns, gesprochen in Drohungen. Woed kommen, mich retten, erklären, nien, stattdessen tanzt mit ihr Körper verschmalzen impulsier, in den Licht der Spotlights, ihr Laschen schnitt durch die Musik, wie ein Scalpel. Mein Monolog Word, Schäfer, Hater,
ein Mantra der Reiche, asterisk einfache Frau, ich word dir zeigen, was einfach wirklich bedeutet. Reich ist ein exquisites Gericht, das im besten kalt serviert word. Asterisk der Hook hat tief eingeschlagen, der Fall hat begonnen. Und ich, Evelyn Hart, war nicht länger, die Beaut, ich word, zur Jägerin. Das Gerichtssaal in Manhattan war ein modernes Kolosseum aus dunkler Eich und glänzendem Marmor. Wo kronleuchter Hart schatten warfen, wie die Hämmer eins unbarm Herzeigen Richters. Die Luft hing schwer von Letter, altem Papier und dem schalen Schweiß der Spannung, Bankquietchen unter dem Juicht der Zuschauer. Ein Jahr war vergangen seit der Hochzeitsfarce und ich, Evelyn Hart, saß auf der Anklagebank, die Hände gefaltet im Schoss, Nägelboten sich tief in die Handflächen, bis warmer Blutstropfen sickert und auf den Rock tropft. Gegenüberthront Alexander Voss, umringt von einem, Strudel an Wilton, in makellosen Nadelstreifen, in Zugen, Eiher Aktenordner, wie scharf Waffen in den Händen. Victoria Langford klammert sich in seinen Arm, Eiher Diamanthalsband funkelt spurtisch im Neonlicht. Ein Symbol Eihers unantastbaren Reitums. Die Öffentlichkeit qual aus allen Nächten auf den überfüllten Rengen. Sensations, Gereich Boulevard. Journalisten mit Notesblurken die Gale. Gest von Damels mit hernischen Grimassen alle hungrig nach friskiem Blut in diesem Shading. Spektakel der Superreichen. Kameras sur ten drossen vor den Touren. Der Prozess Word live in die Welt gestreamt. Ein globales Drama. Das Millionen fesselt. Die Öffentlich Schien explode. Ihr mit dem scharfen Klacken des Richterhammers. Frau Hart, sei fordern die Hälfte von Voss Enterprises. Begründen sei das. Alexanders Anwalt, der High Harlan Graves, ein Mann mit Hefeschlächeln und kalten Fischaugen, erhob sich theatralisch, schwenkt dick Akten, Bundel, wie blutig Trophäen, Ihr Ehren, das ist absolut. Lächerlich, Frau Hart war nichts als ein Kurzlebige Trophäe. Ne, ein Publicit, ein getriebener Fehltritt, kein Ehevertrag, ein dummer Versichen Mains cleanen, sei bringt nichts ein kein kinder. Kein intellektuellen Beiträge, kein Synergien für das Imperium, sei ist ein Bettlerin in Turasaid, die von unserem guten Willen lebt. Verlet send wort Prassel, en oft mich nieder, wie ein Hagel aus emotionalen Schlägen, Jetter Satz ein gezielter Hieb, der mein Ziel zerfetzt. Mein Herz Kramp, sich Zusemen, der Atem stockt in der Kehl, als Hetman, sei Zugisch nuet. Asterisk Bettlerin. Ich heb dich geliebt, Alexander, mit Jetter Phaser, den Netz durchwacht, wenn du stirs betrunken aus Boardmeetings heimkamst, den Kreisen gethelt, den Geheimnis bewahrt. Und jetzt reduz, erst du mich auf das. Asterisk sein Körpersprech schrei pure Verachtung heraus. Alexander lehnt sich lässig in seinem Lettersessel Zurück. Die Armversch renkt vor der Brust, ein Schmäls, Überlegens Lächeln spielt sein. Makelosen Zen, als Betrachter ein lächerliches Insekt. Victoria stupst ein spielerisch an Verrat lackierten Fingerglitten Besitzergreif, und über seinen Unterarm, territorial und provokant. Sei bugt sich vor, flüstert Ahmed, was zu laut genug für die Mikrofon, die klein datcht wirklich, sei gehört in unser Welt. Schau sei in Alexander total fail am Platz. Ein Ronnen ging durch den Saal, unterdrücks Gelechter perlt auf wie Blasen in Champagner, mein Riechchen war ein stummer Sturm, Schultern sackte. Ein wie unter einer unsichtbaren Last, der Kopf senkt sich, heiß trennen Tropfen unaufhaltsam auf den Halstisch vor mir, wo sei dunkel Flecken hinterlassen. Innerer Zusammen, brech frass mich auf. Asterisk sei Zerisen mich bei lebendigem Leib. Jetter Blick ein Messer, das tiefer stürst. Ich bin nackt entblurst, die einfache Frau, die nie Mithelten kont mit Eihren Imperien und Allianzen. Asterisk der Richter. Hämmert Ernut ruh im Saal, doch die Spannung kocht weiter, dick und erdrückend wie Syrup. Dramatisch Dialog detonierten Gen, bei der höchsten Spannung. Alexander Word als Zuge aufgerufen.
Stand off, glatt y polierter Marmer, sein Stim ein Samtages Donnergrollen durch die Mikrofon, Evelyn, du Worst. Unterhaltsam, das Gebe ich zu, ein Süß Abeln, Kung von der Routine, aber Victoria bringt echte Liansen, Verbein Dungeon, die was Enterprises auf das Netz Level heben. Du Worst ein Witz, ein Experiment, das scheitert, sein Augen Boeten sich in Main, kalt und Emotions slows y Gletcheres, kein Funk Ru. Ich biebt em ganzen Körper, fest Balten, sich unter dem Tisch Negelgruben sich tiefer in das Fleisch, bis Schmers die Trennen überlagert, Körper spricht detailliert, Main Lippen zitterten unkontrollierbar, die Brust hab sich in hektischen, Flash. Sturzen kalter Schweiß ran mir den Rücken hinab, Durchnes das Satan himdi, die Gest auf den Rengen Landen sich vor, atemlos, Augen gierig auf mich gerichtet. Victoria konnt nicht widerstehen. Ihr Auftritt war pure Giftlands, Schatz, Seuselt sei Alexander zu, Dan Lauter, Fuhr alle hörbar, sei hat dich nie verdient, Schau, sei, en zittert, wie ein Verlassener, Welp in der Kelt. Gehört nach Brooklyn Zurich, zu ihren Staubfängern, Emotion eller Schlag per, Main Magen revoltiert, se, your Stieg die Speiser her Hawk, Übelkeit droht mich zu übermannen. Asterisk warm tut das so way, al, wooed man mir das hers Harrisracen, while ich dich nach immer lieb, Alexander, oder while ein Teil von mir glaubt, is current war sein das ich nie genug war. Asterisk Harlan Graves dosiert weiter, unerbittlich, die Bankes Süd sprechen bend your Ehren. Sei hat nichts begetrigen null firmananteil, kein Mitzbrascherrecht, kein Testament, das sei begünstigt. Sei jate mit leeren Händen nack, Haus jetter satz ein Hammerschlag auf nacks Fleisch. Ich blickt auf, die Augenrot ungeschwollen, Main Stim brack heiser bei der Antwort, Alexander. Du hast vor Gott und der Welt geschworen, war das alles Lug und Trug? Lacht nur, ein dunkels, verichtliches Jurisch, das durch den Saal rollt, wie ferner Donner. Die Riechenen explodierten, Zuschauer tuschelten hitzig, Köpf schüttelten sich mitleidig oder triumphierend, Victoria strich sich ostentativ ein Stra. In ihres plattenblonden Haar Zurich, ihr lächeln ein Siegessymbol. Stunden der puren Folter zogen sich hin, zugen treten nacheinander auf. Sein Sekretärin, ein drahtig Frau mit Brill, besucht Kuhl, Frau Hart war nie mehr als Decoration, sei lungert Harem, während Herr was das Imperium lenkt. Körper sprach in jedem Detail, Main Hände zitterten unkontrolliert, als wollten sei entkommen, die Beine klebten feucht am Hallstuhl, als wollt der Boden mich fuhr immer Verschlingen. Innerlich zerbrach ich Stück für Stück, Asterisk Chaos tobt in mir, ein Strudel aus what, Schmers an selbst Zweifel. Sei Tanzen auf meinem Grab, trampeln mein Wood in den Dreck. Asterisk die Spannung bot sich zu einem ohrenbeübenden Crescendo auf, der Richter unterbrach schreiend, genug des Circus. Doch die Demütigung, haftet en mir, wie ein klebriger Film, durchstringend und unauslerschlich. Ich war öffentlich gebrochen, zerriben vor der Welt. Monet im tiefen Schatten verbracht ich, eingesperrt in einer schäbigen immer Wohnung in Brooklyn, wo der Region unablässig gegen die fleckigen Schäben prasselt, wie anklegend Finger auf einer Traumel. Kein glitzernden Gelelichter mehr, kein Champagnerperlen, nur ein einzelne, flackernd Neonlamp über dem wackeligen Küchentisch, die Schattenworf auf Stapel von vergolden Dokumenten, Kopien und Notizen, die sich, wie ein chaotisches Labyrinth ausbreiteten. Ich, Evelyn Hart, saß dort nackt für nackt, die Augen brennend von schlaflosen Stunden, die Finger kuppen schwors von der Tint des Kopierers und dem Schmutzalter Aktenordner. Das Geheimspiel hat begonnen, ein versteckt Vorbereitung, die sich schleichend wie ein unsichtbarer Krebs ausbreitet, ein leiser, unaufhaltsamer Matchwetzel, der unter der Oberfläche brodelt wie Lava in den Tiefen
der berät, alles zu verbrennen. Zweies der heimlich besuch bei der Bank, einem Tribut in Midtown, wo ich mich in einer grauen Kapus, en Jackie tarnt, das Jessic tief im Schatten, das Hers pocht wie bei einem Einbruch. Elekantoa suj seit der Hochzeit bit, flüstert ich der Geleng, welten angestelten mit einer Stimme, die ich kaum als mein erkannt, rau vor unterdrückter Wat. Sie mustert mit misstrauisch, her Finger tippten zergernd auf der Testater, doch ein diskret zugesteckter Besteckung, schien das letzt von meinem Sparkanto öffnet die Türen wie Zauberei. Zu Haus breitet ich die Papier aus wie ein blutiges Schlachtfeld, und los Reichen von Überweis, Engine von Voss Enterprises auf Verschlusselt offshore, Konten in den Caymans, dubios boni and Scheinfermen, die direkt Victoria's Earlfamilie Fuiten, Alexander hat Mitchimer unterschätzt die einfache Buchhandel ren wood nie tiefer graben. Asterisk sich turdlich asterisk dich, während ich die Zahlen mit rotem Stift umkreist. Asterisk ich heb mit gelesen in unseren in timen Netchen, Jed Klossel in seinen Vertrigen, Jed's versteckt Konto. Das ist mein Arsenal jetzt. Asterisk innerer Monolog pulsiert wie ein Herslag, asterisk Strategie über alles. Jettelt ist die Waff der Schwachen, die zu starken Worten. Reich ist kein Sprint, sondern ein Marathon durch die Dunkelheit. Asterisk dan der Anwalt, ein Schmierigel. Ex-Korruptionsjäger namens Marco Ruiz, den ich aus den Tiefen der Yellow Pages gefischt hat. Ich traf in einem verquamten Diner am Rand von Queens, wo der Kaffee bitter, wie Gala schmeckt. Zigaretten roch die Luft in einen grauen Nebel toucht. Finden sei Jed's Schlupfloch, Jed Luke. Befall ich mein Stimm fest wie Stahl, obwohl mein nie unter dem Tisch weich Pudding worden, grinst breit, golds on blitzend, kein Prenup, perfekt, dies Transfers riechen nach Steuerbetrug, Geldwäsch. Ich hol Experten ran, Dokument helfen sich auf meinem Tisch. Jeffels Testem, Ententwurf, die Alexander mir hat unterschrieben wollen, Kopien von E-Mails, die seine Affäre mit Victoria Scott. Monet vor unserer Hochzeit belegten. Suspense bot sich mit jedem Tag auf ich checkt obsessive die Nachrichtenapps, wartet auf den nächsten Zug meins mans, auf Anruf von seinen Schurgen. Asterisk was, wenn spuet. Victoria flüstert im giftig Warnungen ein, ihr Instinkt für Schwäch ist scharf wie ein Clinch. Asterisk nächster kritischer Schritt. Die Sekretärin, Lisa, ein Unschein, Frau. Mit Brill die ich anonym in einem regnerischen Park kontaktiert, wo Futzen wie Spiegel sehr gehitzen Gesichter reflektierten. Sollt sei aus dem Unternehmen oder, locht ich sei mit Fakten, die ich aus gelig. Den Mails can't nicht ganz gelegen. Sei Braxusemen, trennen mischten sich mit Region und übergab mir USB-Sticks mit Goldword. Internet-E-Mails, die Alexander und Victoria verbanden, Offsite-Schnungen von Treffen in Luxushotels, Saga. Audio-Snippets seiner Spurtischen Wort über mich, Emotionen walten in mir hoch wie ein Flutwell, asterisk Verrat auf Verrat, skift skift. Mein Hers Blutet noch immer, frisch aufgerissen, aber die what ist das beste Heilmittel, sei hetet ab, schmied it nu. Asterisk inner Gedanken rasten in Schläfen, asterisk leiser Matchwetzel im Gange. Ich ba ein Netz aus Lügen und Wahrheit, unsichtbar, aber undurchdringlich. Anwelt koordinier ich perversluselten Chats, still klagen berät ich vor bei Gerichten in drei Staaten. Banken setzi ich unter Druck mit anonymen Hinweisen auf Unterschlagung, las Konten freieren, ohne das mein Name fällt. Asterisk Geheimnis tuemten sich zu einem Berg, ich engagiert einen Privatdetektiv. Einen Beleidigen Ex-Cop, der Schattenwurf auf Victorias Villen und Alexanders Jachtes Flug, plen Worden detailliert, akribisch, die groß was, Gala in zwei Watchen, Sane 50. Geburtstag, wo die Elite versammelt, where dort der Finale Schlag, ich übt Körper sprek vor dem Fleckagen Spiegel, Schultern gerade, Agen Stehlern, kein Zittern mehr, asterisk, kein Trennen, kein Schwäch. Ich bin die Spin im Zentrum des Netz, und sei flattern anungslos heinin.
Asterisk Spenung, Watch mit Jedum Verstreikenden Tag, Necht waren Jeffelt mit Albtriumen sein Hertnisches Laschen, Victoria, Triumphier, ens Grinsen, das Klacken von Handschellen, Doch das Morgen liegt bracht nadenlos Klarheit. Asterisk das ist mein Spiel jetzt, mein Regeln. Tanzt auf der Bühne, ich sie die Fetten von Anten. Asterisk Emotionen kochten in einem brodelnden Kessel. Pure Angst vor Deckung mischte sich mit süßer Vorfreude auf den Triumph, Adrenalin pump. Durch mein Adern, wie Flüssiges Feuer, hielt mich wach. Ich besuchte ein diskret Notarin in einem Vorort, ändert mein Eigenes Testament, radical, alles Vermergen, das ich erkämpfen wued, en Woltätigkeit, Organisationen für Frauen in Not, nicht sehr. Ein oder sein Welt, Suspense erreicht nu Herren, ein Netzlicher Anruf von Harlan Graves Kansley, bleiben sei fern vom Gericht, Frau Hart, oder is Word hässlich. Zu spät, viel zu spät, innerlich formt sich ein Mantra asterisk I seid blind für die Wahrheit. Ich bin unsichtbar geworden, aber mein Präsenz word uch zermalmen. Asterisk das geheim Spiel webt sich unaufhaltsam fort, Faden, Straf untödlich. Die was, Gala im Empire State Club war ein Tempel des Überflusses, ein Kathedral, der Macht hoch über den Gelb, Gluhenden Straßen Manhattans. Kronlichter, wie herabgestus Stern hingen von der stuckversierten Deck, Jetter Kristalltrop. Van fing das Licht ein und schludert ease in Tossen splittern durch den Saal. Die Gäste in ihren Makelosen Smokings an Bodenlangen Couture Roben glitten wie schillernd Fisch durch ein Becken aus Gold und Glas, Champagnerfontänen plätscherten leise, während Kellner in weißen Handschuhen Tables mit Ostern, Kaviar und Winzeigen, sündhaft Türen Häppchen balancierten. Ein Streichchord, it spielt in einer Eck, die Musik elegant, aber kaum wahrgenommen überturnt vom Murmeln der Stimmen, dem Klingen der Gläser, dem gedämpften Laschen derer, die glaubten, die Welt in ihren Händen zu halten, und über allem prangt in Riesigen Buchstaben auf einer LED. Wand, 50 Jar Alexander Voss ein Leben voller Siege. Alexander stand auf der erhöhten Bühne, der Blick über das Meer en Gästen. Gerichtet, die Kameras der anwesenden Medien gierig auf ein fokussiert. Neben einem Victoria, in einer skandalös tief ausgeschnittenen, schwarzen Robe, die wie flüssiger Lacken ihrem Körper klebt. Ein Diamant Kettem ihren Hals, die mehr kostet als mein Gesamt Vergangenheit. Hielt ein Mikrofon in der Hand, sein Pose perfekt einstudiert, ein Mann, der wusst, wie man ein Publikum dirigiert. Ich dank euch allen, dass mit mir mein News Capital fährt, begann sein Stimm sanft Wurst. Durch die Anlage, Jeeds Wort tropft vor Selbstzufriedenheit. Ein News Leben, mit der Frau en meiner Zeit, die wirklich zu mir passt. Dreht sich zu Victoria, küsst ihr Hand, und der Saal brach in Applaus aus laut, überschwänglich, berechnend. Ein Blick huschten jedoch zur Zeit, zu den Kameras, zur Live-Übertragung, Jeed Regung war ihrer Inszenierung. Ich stand währenddessen im Schatten eines Seilent, Fehlers nahe des hinteren Eingangs. In ein schlichtes, schwarzes Kleid geholt, das mich ansicht. Barmatch zwischen all dem Glanz. Slag wie ein Trommelwirbel, der meinen Brustkorb von innen gegen die Rippen schlug, Hand fugt. Obwohl mein Finger sich kalt anfühlten, mein Augen ruhten auf ihm, auf dieser Bühne, auf diesem Mann, der mir alles genommen hat. Kein Zittern mehr, kein Trennen, nur ein eisklar Konzentration. Die wie ein scharfer, unsichtbarer Laserstrahl durch den Raum schnitt. In meiner Handtasche lag der USB-Stick, so unschön, bar so klein und doch schwer wie ein Richterhammer. Asterisk das ist der Moment asterisk. Dacht ich, jetter gedank messerscharf. Asterisk jetter Schritt, Jeed schlaflos Nacht, Jeed Dokumenten seit hat auf diesen Punkt hingearbeitet. Kein Rückkehr mehr. Asterisk Alexander breitet die Arm aus,
Wol, den Sal Umarmen, ik heb veiler gemacht, sagt grosszügig, als vertelt, absolution. Aber war großbedeutet, daraus zu lernen weiterzugehen, sich mit den richtigen Menschen zu umgeben, einige Gestlachten an ihr Nichten, Victoria strahlt, das Wort Fehler, traf mich wie ein Ohrfeige, so nannt mich also, in dieser Erzählung. Ein Fehltritt, ein Episode, ein Ausrutscher, den man aus der Biografie streicht. Innerlich spürt ich, wie sich in meiner Brust ein letztes Mal wat zusammenballt, heiß dicht, nur den Abzukugeln, zu kristallisieren. Kein Schreien, kein Flehen, nur Fakten, nur Wahrheit. Du hast die Buhn gebaut, Alexander. Jetzt spiel ich mein Stück. Ich setzt mich in Bewegung, Schritt für Schritt. Die Absätze meiner schwarzen Pumps, kaum hörbar auf dem Teppich, während ich durch die Mensch glitt. Manch registerten mich, erkannten mich, flüsterten meinen Namen geprest Ebenzuge, rasch Blick, ein Hauch von Sensation in ihren Augen. Das ist sei Evelyn Hart, wie ein Laufführer huscht is durch die Reichen, doch nehm und trat mir in den Weg, vielleicht war is skak, vielleicht Faszination der Geist, von dem man glaubt sei, begraben stand plurts, lig wieder im goldenen Licht. Ich fühlt ihren Blick in meinem Nacken, aber mein Fokus blieb auf der Bühne. Die Musik war verstummt, nur Alexanders Stimme und das diligentlich. Klirren von Gläsern füllten den Raum. Ich blieb vor der Bühne stehen, so nah, dass ich den leichten Geruch seines Türen Colognes wan, Eamon Kant, der mit dem Parfum Victorias konkurriert. Ich hab das Kind mein Blick traf seinen, ein kurzer Moment der Irritation in seinen Augen, ein Flackern, kaum sichtbar, als would ein Schatten in einer glänzenden Oberfläche vorbeisehen, dan mich wirklich, die Farbe which einen Hauch aus seinem Gesicht, und das Publikum folgt seinem Blick, dreht sich, und wie ein Wellbrach still über uns hierin. Die Gespräch verstumten, dat Klirren das Murmeln alles versank in einem Vakuumartigen, elektrischen Schweigen, nur die leise Rückkopplung des Mikrofons war zu hören. Nicht so schnell, Alexander, sagt ich, mein Stimme. Ruhig, klar, versteckt nur durch die Gespant still im Raum. Kein Mikrofon, kein Technik doch jed Silbschnitt. Es war, als would der Saal den Atem anhalten. Ein paar Kameras schwenkten in mein Richtung, rot Lichter springen an. Die groß Erfend, lich Wendung stand im Raum, wie ein Nehens Jupiter. Was samt, began Alexander, doch sein Wort erstigten in seiner Kehl, als ich ein Hand hab. Du wolltest ein News Capital, fuhr ich fort, langsamer, kontrollierter. Wie Shade, das du verges in Haste, den Prolog zu lurchen. Ich nicht meinem Anwalt zu, Marco, der scheinbar entspannt in der Bar geleint hat, und sich nun vom Hocker skab. In seiner Hand ein klein Fernbedienung, ein an der Hand mit einem dicken Umschlag, der bereits geöffnet war. Mein Damen und Herren, sagt jetzt in die Technik gerichtet, wurden ein paar Visuals eindruckteilen, in diesem Moment flacker, in die gigantischen LEDs, Greens hinter Alexander, die eben nach Fotos von seinen Erfolgen, gezeigt hatten, und die Bilder wechselten. Seines Dokument, geskant kontoas suj, überweis, Engine von Voss Enterprises and Offshore, Honden mit Verschlüsselten Namen. Summen, die Selbstheirer in diesem Mir aus Reichtum, die Luft zum Stillst, in Bracton. Ein Murmeln setzt ein zergernd, dan anschwellend. Gesichter Erstzeiten, Augen werden groß, Lippen öffneten sich ungläubig, was soll das? Sicht Alexander, sein Körper spannt sich, die Hand mit dem Mikrofon verkrampft. Victorias lächeln Jefffer zu einer Mask, die Finger in seinem Arm gruben sich tiefer in den Stoff seines Jackets, ihre Pupillen weiteten sich, schelt das ab, focht sei in Richtung der Technik, doch nehm, und bewegt sich. Steuerbetrug, Geldwäsch, Besteckungsgelder und politisch Entscheidung, Streger. Sie hält mein Anwalt nun laut auf,
während auf den Screens die des Gehörigen E-Mails erscheinen. Gesprächsprotokoll. In denen Alexander und Victoria über Optimir der Stuurlast sprachen Codes die ihr schmutzigen Deals verbargen. Jede Mail mit Datum, Uhrzeit, Absender. Und Heirer, sagt Marco, ein new Date klickend, Korrespondenz die beweist, das die Bezi. Hung zu Frau Langford während der mit Frau Hart nicht nur emotional, sondern finanziell äußerst active war. Audio. Clips folgten, Alexanders Stimme unverkennbar. Die ist nur ein Peer-Move, Vicky. Lass sei unterschrieben, Dan Holen were uns, was were Brochen. Sei weiß nichts von den Kämen, Kanten, Laschen sein Laschen, das einmal mein her schneller hat schlagen lassen, klang jetzt wie Renie's Gift, der Saal word eisig, Gem, und ließ ein Glas fallen, zerschelt auf dem Boden nehm, and beachtiet ease. Alexander matched einen Schritt nach vorn, als wohl mir das Mikro entrassen, doch hat keins nur sein Stimme, die plötzlich zittrig klang. Das ist manipuliert Evelyn, du wirst es nicht, was du da tust. Sein Hände zitterten, kaum sichtbar, aber ich sah es. Victoria versucht, Haltung zu bewahren, doch ein feiner Schweißfilm glänzt auf ihr Oberlip. Sie lugt, rief sie, doch es klang dun fast panisch. Dan, als die Spannung unerträglich word, öffneten sich erneut die Türen. Dieses Mal waren es kein Paparazzi, sondern Männer und Frauen in dunklen Anzügen mit ernsten Gesichtern und Ausweisen, die sie hochhielten. Das Siegel des Justiz, Ministeriums blitzt auf, zwei Polizisten in Uniform im Schlepptau. Die Mensch which instinktiv Zurück, bildet einen Korridor, jetter Apens Schien laut zu hallen, Alexander Voss, sagt eine Frau mit streng Zurück, Gibendinem Haar, ihr Stimme sachlich, unerschütterlich, sie sind vorliefig festgenommen, Verrat auf schweren Steuerbetrug, bei Landsfehlschung, Corruption und weiter Delikt. Sie haben das Recht zu schweigen. Das Gericht der Handschellen, die klickend sein Handgelenk geschlossen wurden, durch nicht den Saal wie ein finaler Akkord, Alexander versucht, sich Fangen wollt etwas sagen, mich anflehen vielleicht, doch die Wort blieben stecken. Für einen winzigen Moment traf sein Blick meinen, und ich sah etwas, das ich nie erwartet hätte. Echt Angst. Kein Barrage, nieder Ausdruck, kein Posner nackt, hilflos Panik. Victoria trat zurück, als Hetman sei geschubst, das Gesicht Ashfall, der Diamant macht plötzlich schwör in ihrem Hals, das klaren were, Anwelt sofort, rief sei, such nach verbundeten, doch nehm and kam. Die Gäste sahen sei, and wie ein Königin, die vom Thron stuest, manch mit heimlicher Genugtuung, and dir mit kalkulierter Distanz, nehm, and wollt bei einem sing, kenden Skiff an Bord sein. Ich stand da, im Zentrum des Chaos, unspuet, wie mich herumgerisch zu einem dumpfen Summenworden. Stimmen, Schritt, das Klicken Tippen von Journalisten auf ihren Handys, das Leis Surren von Kameras alles Drang, wie durch wat zu mir. In mir bereitet sich ein Stillos, ein Raum aus verliger Klarheit. Mein Atem ging ruhig, gleichmäßig. Mein Hand war nicht mehr kalt, sondern warm, durchblutet. Kein Zittern mehr. Ich fühlt, wie mein Herzschlag langsamer ward, nicht aus Schwäch, sondern aus einer merkwürdigen Form von Frieden. Ich sah zu, wie sie ein Nebfueten, flankiert von Ermittlern, Blitze der Kameras zuckten, Fragen prasselten auf ein, doch ich hört die Wort nicht. Es war, als stund ich hinter Glas. Die Wirkungen, heit die nicht in denen ich neben, einem lag an sein Versprechen glauben wollt, die Demut, die Gungen im Gerichtssaal, das Laschen der anderen all das sag nach einmal wie ein Film, mir vorbei, verblasend, lersend, dreht sich ein letztes Mal such den der Mensch mein Gesicht, unser Blick cruisen sich, ich and das Flehen darin, die an us,
just sprachin bit, ein zu retten, einem zu helfen, why ich is fru her getten het. Ich ruhet mich nicht, kein Jest, kein Wort, nur dieser ein, ruhig Blick, dan want ich mich ab, lies den Saal, die Schrei der Reporter, die racenden Schritt hinter mir. Jede Bewegung fühlt sich ungewohnt leicht an, als het gem, und ein unsichtbar last von meinen Schultern genommen. Ich ging durch den Korridor, vorbei in Gesichtern, die ich von Magazinen kannt, vorbei in Augen, die mich jetzt nicht mehr mitleidig oder spöttisch ansahen, sondern mit einer Mischung aus Respekt und Faszination. Die Türen des Clubs öffneten sich, kalt Nachtluftschlag mir entgegen, der Geruch von Regen auf warmem Asphalt. Draußen war es wesentlich ruhiger. Nur in der Fern hört ich Sirenen, einend, Ferns Echo der Welt, die hinter mir kollabiert. Die Stadt atmet in neonfarbenen Pulsen, Autos rauschten vorbei, urgent, wo latcht jemand, ahnungslos. Ich blieb einen Moment auf der Treppe stehen, ließ die Kuhel Luft in mein Lungen stürmen, spuet, wie mein Körper sich entspannt, Muskel für Muskel. Mein Hand glitten über das einfache Schwarzkleid, das so wenig mit dem Glitzer da drinnen, Zutan hat an mich doch zum ersten Mal seit langer Zeit authentisch fühlen ließ. Ich setzt einen Fuss auf den Bürgersteig, dann den anderen. Kein Plan in diesem Moment, kein detailliertes Drehbuch, wie in den vergangenen Monaten. Nur ein Wortiz Gefühl von White vor mir, von Möglichkeiten, die nicht von seinem Namen, seinem Geld, seinem Schatten abhingen. Gedanken kämen ungingen, lies, nicht mehr wie patient Befehl, sondern wie sanft Wellen. Die Geräusch der Stadt mischten sich mit einem neuen Klang in mir, Ruhe. Die Stadtluft schmeckt nach Freiheit und Regen, als ich den Bürgersteig entlang schritt. Die High Heels ausgesetzt selt gegen Flaschschuh, aus meinem Auto ein altes, unscheinbares Modell, das ich in einer Nebenstraße geparkt hat. Hinter mir halten die Sirenen lauter, ein chaotisches Konzert aus Polizeiwagen und Reporterhorden, die sich, wie Austria auf das Empire State Club Stewisten, Alexander Voss, der unantastbare Milliardär, in Handschellen abgefuhet. Victoria Langford, die unnahbar Urban, allein inmitten ihres sinkenden Imperiums. Ich dreht mich nicht kein letzter Blick zurück. Die Last der letzten Jahr Verrat Demütigung, und los Netz der Planung war fort, aufgelöst in der kühlen Nachtbreise. Ich stieg ins Auto, der Motor sprang rührend an, und ich lenkt Richtung Brooklyn, wo mein altes Leben wartet. Nicht mehr die Schabige Wohnung mit den Dokumentenstapeln, nein. In den Wochen zuvor hat ich bereits vorgesorgt. Ein neues Apartment in Manhattan, finanziert durch die ersten stillen Siege meiner Kleinen offshore. Konten, die ich freieren ließ, Action, Paket, die. Und mich vielen, was Enterprises wued zerfallen, die Schlagzeilen morgen schreien, Fall der Milliarden, CEO entmachtet von Ex-Frau. Ich lächelt in die Dunkelheit ein echtes Inners Lächeln. Du dachtest, ich bin nichts, Alexander, ein einfache Frau. Aber Einfachheit ist die stärkst Waffe unsichtbar, unberechenbar. Am nächsten Morgen saß ich in einem Café mit Blick auf den Hudson, Laptop offen, Kaffee dampfend. Die Newsfeeds explodierten. Skandal Voss, Steuerbetrug, Affäre, Verheftung. Mein Anwalt Marco Rief an Stimmtriumphier, und die Station, Wirtschaft hat alles. Sitz 24/7 bewacht. Victoria fliegt hut nach du, bei allein, ich nicht als is gut und die Schädung, du bekommst die Hälfte. Plus Schadensersatz. Millionen, kein Jubel von mir, nur tief, ruhig Genugtuung. Die Lection dieses Dramas, macht korrumpiert, aber reich reinigt. Lieb war nie der Preis sei war der Köder. Monats später stand ich auf meiner eigenen Gala, klein aber echt. Frundos Brooklyn, echt Menschen, kein Glanz, nur Wham. Ich hat was Enterprises umstrukturiert, zu hart Legacy umbenannt ein Unternehmen für
Sozial Projekt Butcherian für Benchteiligt Kinder. Alexander bekam 20 Jahre. Victoria Flow vor ihren eigenen Skandalen. Ich, Evelyn Hart, die Jägerin, die nun Frieden jagt, in der still Mainz. Neuen Zuhauses mit Blick auf die funkeln Skyline, flüstert ich. Das war für jede einfache Frau, die unterschätzt Word. Das Spiel ist aus und ich heb Juenen.